Herkese selamlar. Bugün masamızda mekanik klavye dünyasında çıtayı bir üst seviyeye taşıyan bir model bulunuyor. Keychron Q1 Ultra 8K. Keychron'un Ultra serisiyle birlikte gelen en büyük yenilik, adından da anlaşılacağı üzere hem kablolu hem de 2.4 GHz kablosuz modda 8000 Hz polling rate sunabilmesi, yani 0.125 MSI gibi inanılmaz bir düşük gecikme süresinden bahsediyoruz. Üstelik bu performansı tamamen özelleştirilebilir bir gövde ve yeni nesil yazılım desteğiyle de harmanlıyor. İsterseniz bu teknik canavarın detaylarına birlikte bakalım sizlerle. Q1 Ultra 8K %75 dizilime sahip, CNC ile işlenmiş tam alüminyum bir gövdeyle geliyor. Ancak sadece metal bir kasa değil, iç yapıdaki akustik katmanlar çok ciddi bir mühendislik ürünü. Cihazın içerisinde IXP foam, PET film, lateks alt süngerler ve akustik kasa süngeri olmak üzere çok katmanlı bir yalıtım sistemi bulunuyor. Yani bu yapı metal kasalarda sıkça duyduğumuz ping sesini tamamen yok edip o meşhur tok dediğimiz sesle birlikte optimize olup tasarlanarak bizlere sunulmakta. Yani görebileceğiniz üzere burada oldukça ciddi bir mühendislik söz konusu. Çift contalı double gasket yapısıyla birlikte yazım esnasında esneklik sağlayarak parmak yorgunluğunu azaltan yumuşak bir vuruş hissinin bulunduğunu da söylemem lazım. Klavye üzerinde Keychron'un yeni Silk Palm anahtarlarıyla birlikte geldiğini yine burada belirtebilirim. POM materyali doğası gereği sürtünme katsayısı en düşük malzemelerden biridir. Bu da switchlerin her basışta pürüzsüz hissetmesini bizlere sağlamış oluyor. Ayrıca fabrika çıkışlı yağlanmış pre-loved dediğimiz büyük bir artı olması da bence kullanıcılar açısından gerçekten tercih edilebilecek klavye noktasında kendini göstermiş oluyor. Yine stabilizatör tarafında ise PSP mount, scry in, yani vidalanabilir parçalar kullanılmış. Bu uzun tuşlardaki sarsıntıyı minimize ederek modifiye etmek isteyenler için de büyük bir kolaylık sağlıyor. Elbette PSP'miz hot swappable, yani 3000 veya 5000 gibi tüm MX tipi anahtarlarıyla lehimle uğraşmadan sizler bu klavyeyi kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Gelelim cihazın asıl fark yarattığı teknik noktaya. Q1 Ultra 8K gücünü açık kaynaklı ZMK firmware'ından alıyor. Yani bu işlemcide yazılım kombinasyonu sayesinde 2.4 GHz modunda gerçek 8000 Hz tarama hızına sizler ulaşabiliyorsunuz. Peki ya batarya? Bataryada ise 4000 mAh kapasiteli lityum polimer bir batarya kullanılmış. Arka aydınlatma kapalıyken 8K modunda bile 660 saate kadar kullanım ömrü bizlere Keychron bu modelle birlikte vaat ediyor. Bu kablosuz bir performans canavarı için inanılmaz bir verimlilik demek. Ayrıca Bluetooth 5.3 desteğiyle de aynı anda 3 farklı cihaza bağlanıp aralarından hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Yazılım tarafında artık karmaşık kurumlarla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Klavyeyi tarayıcı tabanlı Keychron Launcher üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Tuş atamaları, makrolara ve güney cepheli South Facing dediğimiz RGB aydınlatma efektlerinin de tamam buradan kontrol ediliyor. ZMK'nın esnekliği sayesinde ise klavyenizi katman katman özelleştirebilir. Mac ve Windows modları arasında fiziksel anahtarlar sayesinde geçiş yapabilirsiniz. Yani özetlemem gerekirse Keychron Q1 Ultra 8K sadece bir klavye değil, hem profesyonel bir yazım aracı hem de rekabetçi oyunlar için üst düzey bir ekipman olarak bizlere sunuluyor. 8K polling hızı, muazzam batarya ömrü ve kusursuz akustik yapısıyla şu an piyasadaki en iddialı modellerden birisi. Eğer siz de kablosuz özgürlüğünden ödün vermeden en yüksek hızı ve en tok sesi arıyorsanız da yine Keychron Q1 Ultra 8K tam da sizlere göre. Diyelim ve videomuzu burada bitirelim. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.